traîtres, panaches les mauvais garçons, dont le rire teinté aux vitres des auberges aimait le vin nouveau pour tremper leurs flamberges. Ils avaient bonne mine et hautaine façon. Sur les verres tremblants fracas des chansons, les chandelles coulaient, jaunes comme des cierges. Et, hautes en couleur, moins prudes que des vierges, les ribaudes servaient aux âmes des chansons. Où sont les cheveux plats, les bas déculés, les truands et des clercs en grandes attablées, qui ne ménageaient pas leur soif jusqu'au matin? Et, jurant par l'enfer ou bien par Notre-Dame, relevaient leurs propos d'épices en latin. Près de l'âtre où le feu montait en longues flammes. La laide, petite, à son école, elle marchait à l'aide de bâtons, tant étaient débiles ses genoux. Les enfants, qui sont durs et méchants comme nous, riaient. Pour s'amuser, ils l'appelaient la laide. Plus tard, le mal faiblit, mais n'eut pas de remède. Elle se résigna sans honte ni courroux. On l'aima. Sa fierté dit nous, d'un regard doux, se souvenir de tout le bien qu'elle possède. Mère ni femme, on n'est pas femme sans beauté. Parle de patience et de virginité, sous la lampe d'hiver qui pétille et charbonne, dans une effusion discrète de douceur, la laiderie heureuse à l'enfant d'une sœur, et personne ne songe à dire qu'elle est bonne. De vieux portraits. Dans l'ovale du cadre où s'éteint la dorure, sous le verre, l'éclat d'un pastel ancien, s'amortit des tons gris de perles. On voit bien qu'il est vieux, et le temps lui fait une parure. C'est la mémoire encore, et ce fut la peinture d'un homme jeune et fier et d'un royal maintien. Le nom qu'eut ce vivant jadis, on n'en sait rien. Et l'artiste n'a pas laissé de signature. Les vieux portraits, ce sont les morts tendres et doux. Ils nous aiment toujours et viennent parmi nous, réveillés sur leurs lèvres endormis un sourire. Ils ont la gravité des choses d'autrefois. C'est peut-être un aïeul, et je baisse la voix, de peur de le troubler et de le contredire. Le clavecin, les pieds branlants et lourds, le ventre fluet, moins utile qu'aimer, vieilli comme sa gloire. Et de notre appareil à celui d'une histoire, le clavecin repose, immobile et muet. L'œil avait des lueurs, le cœur remuait, à l'entendre, égayant la grande glace noire. Il montre avec orgueil 4 octaves d'ivoire, qu'usa de son pas grave et lent le menuet. L'adore enseveli une musique exquise, ces vieux airs condensés en robe de marquise, et greladés vibrants comme une sonde du cas. Et le soir, doucement, si l'on ouvrait les portes, peut-être on entendrait un scherzo délicat sous les doigts effilés des châtelaines mortes.
l'eau de lac. La ville que je veux serait je ne sais où, mais loin d'ici, dans l'Inde, auprès d'un fleuve en Chine. L'air bleurit à sa tour, de porcelaine fine, portant comme un bouffon des clochettes au cou. La maison que je veux serait celle d'un fou, son chemin pour aller à la maison voisine, entre les jasmins blancs et les fleurs de boépine, prendra un toit luisant de nattes de bambou. La chambre tiède aura des peintures de lac, de larges oiseaux dehors, sur le clair mur opaque, qu'ouvrirait un lac mince ou volerait autour. Et la femme, aussi le fin que mon désir de monde, aurait les ongles longs et les yeux en amande, étoile de beauté dans ce rêve d'amour. Les carreaux. Derrière l'épaisseur lucide du carreau, un paysage grêle, une miniature, fait voir chaque détail plus petit que nature, et tient entre les quatre arêtes du barreau. Ce transparent posé d'aplomb sur le tableau montre un ciel triste encore et d'une couleur dure. Les gens qui y vont, les champs, les arbres en bordure, les flaques de pluie où l'azur luit dans l'eau. Il semble qu'un burin entre aigus n'est qu'à suivre le treffin des maisons, les branchages du cuivre, le pâle soleil glisse un regard sournois. Des calques compliqués comme une broderie, dont le caprice peut tenter la rêverie d'un poète amoureux ou d'un peintre chinois. Le jardin, le décor est royal. Les arbres éclaircis alignent la beauté des larges perspectives. L'eau, comme bassin de marbre encadre dans ses rives, étale avec orgueil ses grands signes transis. Les princesses de France, en de blanc raccourcis, luisent sur le profil des terrasses massives. Bleu et rayant le ciel de leurs arêtes vives, les vieux toits effilés parlent des Médicis. C'est charmant et point trop pompeux. Dans les allées, s'allonge sous le sang des feuilles envolées, l'ombre des hauts tilleuls dépouillés et tremblants. Les oiseaux sont partis vers les tiers de province. Ils gèlent, et l'azur pâle, entre les rayons blonds, semble un rire forcé et plissant des lèvres minces. Sur une composition de François Agniet. C'est la terre sans fleurs de pourpre et sans décor. Le champ dur qui nourrit les bras et leur résiste. Septembre dans le ciel a mis sa pâleur triste. Le soir au couchant se lit en un trait d'or. L'heure qui vient n'a pas de fantôme encore. Dans des solennités où le contour persiste. Le tableau se déroule ample, sans jeu d'artiste. On dirait un poème ancien d'un grand essor. De jeunes filles font vivre le paysage. L'une grave et debout, l'autre dans le visage, comme un fruit d'été substantiel et clair. Leur front ne pense pas, leurs yeux rêvent à peine. Mais, subissant le rythme austère de la plaine, elles suivent un vol de cigogne dans l'air.
barge priant le flot bleu par fort entière, jetés dans les wagons monstrueux et hurlant. Le bœuf, souffrant de l'air pur qui leur cingle les flancs, ont roidi leur jarre une nuit tout entière. Ils entrent dans Paris par l'ancienne barrière. Les cornes de leurs pieds furent les pavés sanglants. La salive leur pend au mufle en filet blanc. Les chiens lâches y gilets mordent par derrière. Étonnés des passants, des arbres, des maisons, ils cherchent de leur œil calme les horizons et beuglent longuement, songeant au pâturage. Parfois, par une angoisse obscure de la mort, le front aigu s'oppose à la gueule qui mord, dans un beau mouvement de révolte et de rage. Les petits arbres, malingres, laids, tendant de longs bras d'araignée, le corps cerclé de linge et les pieds dans du fer, à 2 pas des maisons, sans espace, sans air. Les petits arbres vont en bandes alignées. Ils sont libres de croître aux places assignées. On les garde de la chaleur et de l'hiver. Ils ont sur le ciel des villes, jamais claires, toujours morne, et qui s'y oppose, résigné. L'été, quand l'air profond s'exhale dans la nuit, peut-être que de loin, des bois natals, un bruit, une voix leur parvient qui leur parle sans haine. Qu'êtes-vous devenus, tous nos frères bannis? Platane au tronc d'argent, arme ride, et toi, chêne, abrité mais captif, tranquille mais sans nid. L'Hercule, en plein air, sur l'estrade en planche de bois blanc, son du cuir aigu faussant les ritournelles, pendant que les buveurs trinquent sous les tonnelles, l'Hercule fait saillir les muscles de son flanc. Ses 2 bras sont croisés dans le geste indolent d'un athlète certain de ses splendeurs charnelles. Le regard sans rayon qui fixe ses prunelles, vers le folle parfois s'abaisse, fier et lent. Tête, qu'un franc bras sans ride déprime, n'a pas la mer souci de l'idée, et n'exprime que la félicité d'un grand lion dispos. Pourtant, malgré la douce extase de la gloire, dans l'orgueil souverain de son large repos, cet homme-là n'est pas heureux. Il voudrait boire. Une saltimbanque, médaille d'or usée où la beauté persiste, la saltimbanque au gré du public curieux, étalait, sous le clair maillot, pour tous les yeux, des reliefs dont la ligne séduit un artiste. La jupe pailletée avait la couleur triste, du linge qui se fane et que l'air a fait vieux. On voyait, sous l'effort du souffle impérieux, comme une onde s'enfler la gorge qui résiste. Ses noirs cheveux semblaient un farouche étendard. Sa peau brune buvait le soleil comme un phare. Et, bijou respecté, l'oreille restait rose. Faite d'un fier métal, force et grâce à la fois, ce n'était pas l'attrait des beautés de Chlorose,
mais une fournie voulut l'emporter dans les bois. De pantomime, pendant que sur la scène autrefois honorée, l'épée au côté, le cap sur les reins, les héros déroulaient leurs fiers alexandrins, en accord de parfois aussi d'une soirée. Pendant qu'avec des cris, belle muse adorée, la bêtise t'insulte en de honteux refrains, et que l'on désapprend la gloire des quatrains, rythmant les purs accords de la lyre sacrée. Je m'en vais voir la rue, c'est l'art ingénieux, d'Arlequin, batailleur insolent, vicieux, fou d'une lèvre avec amour abandonné, et le geste bouffon, mais franchement humain, de Pierrot caressant ses joues enfarinés, où Colombine rose a laissé son karma.